أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın zamanının olaylarını zikri devam ediyordu. Bugün Yermuk Savaşı konusunda biraz beyan edeceğim. Yermuk Savaşı'nın tarihi konusunda rivayetlerde ihtilaf vardır. Bu 15 Hicri'de savaş yapıldı. Bazılarına göre 13 Hicri'de Dimaşk'tan önce yapıldı. Bir rivayete göre Hazreti Ömer ilk olarak zafer müjdesini aldı. Bu savaş Yermuk Savaşı idi. O zaman Hazreti Ebu Bakır vefat etmiş idi. Bazılarına göre Dimaşk'ın fethinden önce onun haberini aldıydı önce. Her neyse Dimaşk'ın yani Şam'ın fethi doğru görülüyor. Daha önce oldu o. Şahitler de bir geliyor ki Yermuk Hazreti Ömer zamanında savaşıldı. Romalılar yenilgiye uğrayarak Dimaşk ve Humus'tan çıktıydılar. Antakya'ya geldiler. Antakya serhat bir şehridir Suriye'nin. Herakal Herakal'a dediler ki Araplar bütün Suriye berbat ettiler. Herakal bazı onurlu kimseyi talep etti ve dedi ki Arap kuvvet bakımından, malzeme bakımından sizden azdırlar. Siz niye onlarla karşı koyamıyorsunuz? Hepsi utandılar, cevap veremediler, başlarını eğdiler. Fakat tecrübeli bir yaşlı arz etti. Arap'ın ahlakı bizim ahlakımızdan daha iyidir. Onlar geceleyin ibadet ederler, gündüz oruç tutarlar, başkasına zulüm etmezler. Birbirleriyle eşit davranırlar. Ve bizim durumumuz öyledir ki içki içiyoruz, kötülüklerde bulunuyoruz ve verdiğimiz söze göre davranmıyoruz. İnsanlara zulüm ediyoruz. Ve bunun etkisi şudur ki onların işlerinde coşkusu vardır ve istiklal vardır. Ve bizim işimiz himmet ve istiklaltan ari oluyor. Kayser aslında Suriye'nin çıkmaya karar verdiydi. Fakat her şehir ve her ilden Hristiyanlar geliyorlardı. Ve coşku bir şekilde hazırlandı Kayser. Saltanatın bütün kuvvetini Araplara mukabil sarf edecek. Romalılar Konstantiniye yani bugünkü İstanbul, Armenya
her yere emir gönderdi. फौजें ताकिया में एक तारीख Bütün ordular Antakya'ya gelsinler. Belli bir tarihe göre orada bulunsunlar. भेजा Bütün illerin valilerine yazdı. Ne kadar insan, asker हो सके रवाना किए जाए nereden bulunursa onlar gönderilsinler. अपना काम का पहुंचना था Buyrukların gitmesiydi ki orada çok sayıda ordular geldiler. Antakya'nın dört tarafında onların askerleri vardı. Çok fazla askerler vardı. Hazreti Ebu Uyene fethettiği yerler, रईस उनके अतला oradaki amirler ve reislere o kadar kabul ediyorlardı insaf ettiğini ki muhalefetine rağmen düşmanın haberini getirmek için casus onları görevlendirdiler. Onlar vasıtasıyla Hz. Ebu Ubeyda bütün olaylardan haber edildi. O bütün kumandanları topladı ve etkileyici bir konuşma yaptı. Özeti şuydu: Ey Müslümanlar, Allah-u Teala size sık sık sınadı sizi ve siz tam çıktınız. खुदा ने हमेशा Buna mükafat olarak Allah-u Teala daima size zafer verdi. Daima zafer elinize geçti. Ve sizin düşmanınız bundan aridir. Sizin mukabele için çıkmıştır ki yer inliyor. Buyurunuz niyetiniz ne? Yazid bin Ebu Sufyan Amir Muaviye'nin kardeşiydi. Ayağa kalktı ve dedi ki benim düşüncem şudur ki kadınlar ve çocuklar şehirde bırakılsalar ve biz şehir dışında toplanalım. Bununla birlikte Halid ve Amir bin As'a mektup yazılsın. Dimaşk ve Filistin'den bize yardım için gelsinler. यहाँ से भी यही साबित होता है दमिश्क की फतह पहले थी Buradan da ispat ediliyor ki Dimaşk daha önce fethedildiydi. Şirabil bin Hasan'a dedi ki आजादाना bu arada herkes hür bir şekilde düşüncesini vermeli. Yazid'in verdiği iyi niyetle vermiştir bu fikir, fakat ben ona muhalifim. ईसाई हैं Şehirdekiler bütün hepsi Hristiyandırlar. Mümkündür. Onlar taassup ile bizim çocuklarımızı yakalayarak Kayser'e versinler. Yahut kendileri öldürebilirler onları. Onlar aleyhinde ayağa kalkabilirler. Hazreti Ebu Ubeyde dedi ki कि हम ईसाइयों plan şudur: biz Hristiyanları şehirden çıkaralım. Bizim çocuklarımız korunmuş olacak. Şirabil dedi ki ey emir, में हासिल नहीं senin asla böyle bir hakkın yok. Biz bu Hristiyanlara bu şartla emniyet verdik. Onlar şehirde teselli içinde kalacaklar. Onun için biz verdiğimiz sözü nasıl bozabiliriz? Biz onlara söz verdik, nasıl onu bozabiliriz? Bu şehirden çıkaralım. Nasıl mümkün? Hazreti Ebu Ubeyde fikrini kabul etti. Fakat ne yapalım diye karar verilmedi. Gelen insanlar fikir verdiler ki burada yardım bekleyelim. Ebu Ubeyde dedi ki o kadar zamanımız yok. Sonunda karar şu oldu: Humus'u bırakarak Dimaşk'a gidelim. Orada Halid vardır ve Arap'ın sınırı yakındır. Bu musammem irade olduğu zaman Hazreti Ebu Ubeyde Habib bin Maslama ya hazinenin müdürüydü. Ona dedi ki Hristiyanlardan alınan cizye yahut haraç, onlardan alınan gümrük durumumuz şöyle naziktir ki biz onları koruyamayacağız. Onların iyiliği içiniydi bu. Fakat biz onu yapamayacağız. Onun için onlardan alınan bütün parayı geri ver onlara. Onlar der ki biz sizinle alakamız vardı. Vardır o. Fakat şu anda biz sizi koruyamayacağız. Sorumlu değiliz. Onun için cizye ve haraç, gümrük size geri veriliyor. Birkaç yüz bin para onlara alınan para onlara geri verildi. Hristiyanlar o kadar etkilendiler ki bu olaydan ağlıyorlardı ve coşkuyla diyorlardı ki Allah-u Teala sizi geri getirsin. Yahudiler daha da etkilendiler. Onlar dediler ki Tevrat adına yemin ediyoruz biz yaşadığımız müddetçe Kayser burayı ele geçiremez. Bunu diyerek
kalenin kapılarını kapattılar ve her yerde görevlileri görevleri verdiler. Abu Ubeyde yalnız Humus'taki insanlara bu muamele yapmadı. Ne kadar valiler fethedildiyse her yere yazdı. Cizyenin parası ne kadar ele alınıyorsa hepsi geri verilsin. Kısacası Abu Ubeyde Dımışk'a geri gitti ve bütün bu durumunu Hazreti Ömer'e yazdı. Hazreti Ömer bunu dinleyerek Müslümanlar Romalılar korkarak Humus'a geldiler. Çok üzüldü. Fakat öğrendi ki bütün ordunun kararı buydu. O zaman teselli buldu. Ve dedi ki Allah-u Teala bir maslahat yüzünden bütün Müslümanları bu fikir üzerinde birleştirmiş olacak. Bu dahi referanslar vardır. Önce Hazreti Ömer'e soruldu. Hazreti Ömer buyurduydu. Bütün bunlar eğer siz onu yapamazsanız elde aldığınız cizyeyi geri verin. Abu Ubeyde cevabını yazdı Hazreti Ömer. Ben yardım için Said bin Amir'i gönderiyorum. Fakat zafer yahut yenilgi ordunun azlığı ya çokluğuyla olmaz. Abu Ubeyde Dimaşk'a Şam'a gelerek bütün o kumandaları topladı ve onlarla fikir teatisinde bulundu. İstişare etti. Yazid bin Ebu Sufyan, Şurehbil bin Hasan'a, Muaz bin Cebel hepsi değişik fikirler ileri sürdüler. Bu arada Amr bin As'ın Kasidi elçisi geldi. Mektupla konusu şuydu. Ürdün'de çok isyan vardır ve Romalılar çok tehlikeyi yarattı ve Humus'u bırakarak iyi oldu. Bu Ubeyde cevaben yazdı. Humus'u biz korkarak bırakmadık. Gayemiz şuydu ki düşman korunmuş yerden gelsin ve İslami ordular yerlerde birleşsinler ve mektupta şunu dahi yazdı. Sen kendi yerini bırakma. Ben seninle görüşeceğim. Ertesi gün Abu Ubeyde Dimişk'ten yola çıktı ve Ürdün'ün sınırında Yermuk'a giderek oraya ikamet etti. Yermuk Suriye'nin etrafında bir Ürdün deryasının aktığı bir yer idi. Orada görüştü. Bu savaş için pek önemliydi ki Arap'ın sınırı diğerlere nazaran daha yakın idi buranın. Ve arkada açık saha vardı. Ve bundan fırsat vardı ki ihtiyaca kadar geri gelebiliriz. Hazreti Ömer Said bin Amr ile bir ordu gönderdi. Onlar daha gelmemişti. Onların durumunu düşmanın malzemesinin haberini alarak Müslümanlar korkuyorlardı. Abu Ubeyde başka bir elçi gönderdi ve dedi ki Romalılar her yerden çıkıyorlar ve coşkuların durumu öyledir ki hangi yoldan geçerlerse rahipler ve dışarı çıkmayanlar rahipler dahi dışarı çıkıp orduya katılıyorlar. Bu mektup oraya ulaşınca Hazreti Ömer muhacir ve ensarları topladı ve mektubu okudu. Bütün hesaplar ağladılar ve coşkulu bir şekilde dediler ki Amirül Müminin Allah için Allah aşkına bize izin verin ki biz kardeşlerimize yardım edelim. Eğer onlar zarar görürlerse bizim yaşamımız faydasızdır. Muhacirler ve onların coşkusu çoğalıyordu. Abdurrahman bin Avf dedi ki Amirül Müminin siz kendiniz kumandan olun. Bizi beraber götürün. Ancak diğer hesaplar ihtilaf ettiler. Fikir şu oldu ki ordu gönderelim. Hazreti Ömer elçiye sordu. Düşman nereye kadar gelmiştir? Dedi ki Yermuk'tan 3-4 mendil mesafe var. Hazreti Ömer çok üzüldü. Ve dedi ki şimdi ne yapabiliriz? Bu arada nasıl yardım ulaşabilir? Abu Ubeyda
adına yetkileyici bir mektup yazdı. Ve elçiye dedi ki kendin her safa giderek bu mektubu okursun ve sözlü olarak söylersin. Umar size selam söylüyor. और कहते हैं कि ए अहले Ve diyor ki ey ehli İslam और अपने दुश्मनों पर korkmadan savaşın ve düşmanlara arslan gibi saldırın. Onların kellesini uçurun kılıçlarla. कसरत सजा न करे Onların çokluğu sizi korkutmasın. Ve aranızdan her kim sizinle görüşmediyse onun için perişan olmayınız. कि जिस दिन Bu tesadüftür. Elçi Ebu Ubeyde'ye geldiği gün aynı gün Seyyid bin Amir dahi 1000 askerle geldi. Müslümanlar çok kuvvet gördüler लड़ाई की तैयारी ve istiklalli bir şekilde savaş için hazırlandılar. Muaz bin Jabal मेमना sahabiydi. Memne de görevlendirildi. Abbas bin Haşim Meysara ve Haşim bin Nutbe yayan ordunun kumandanı oldu. एक को अपनी 4 kısmı bölündü asker. Birisini arkada tuttu. Diğerleri Kays bin Hubeyra, Meysara'da Masruk, Amr bin Tufel görevlendirildiler. इंतखाब Bu 3 Arabistan'ın seçkin cesurlarıydılar. फारिसुल अरब कहलाते Ve bu yüzden Harisul Arab deniliyordu onlara. निकले थे 2 लाख से ज्यादा जमीयत थी Romalılar 200 bininden daha fazlaydılar ve 24 saf idi. Onların önünde onların dini liderleri ellerinde kılıçlar, haçlar varken coşturuyorlardı. सफ चीर कर निकला और कहा ये ईसाइयों के जो Bitrik çıktı. Hristiyanların liderleri. Onlara Bitrik deniyor. मैं तन्हा लड़ना चाहता हूँ Ben tek başına savaşmak istiyorum. Mesra bin Masruk नहायत तनोमंद at koşturdu. Fakat o da genç ve kuvvetliydi. कैस बिन हुवैरा Halid mani oldu ve Kays bin Hureyra'ya baktı. O da şiir okuyarak ilerledi. O kadar saldırdı ki संभाल सका Bitrik silahına dahi sarılamadı ve तलवार सर पर पड़ी और खुद को काटती हुई गर्दन तक kılıç başına vurdu ve onun kesti. साथ ही मुसलमान O düştü attan. बुलंद किया Müslümanlar tekbir nara sloganını attılar. Halid dedi ki iyidir bu. आगे फतह ही Şimdi Allah-u Teala isterse bundan sonra zafer bizimdir. फतह आगे फतह हमारी है ईसाइयों ने खालिद के हम रुकाब अफसरों के मुकाबले में Hristiyanlar Halid'e mukabil मुतय्यन की ayrı ayrı askerler gönderdiler. Fakat hepsi yenilgiye uğradılar. पहुंची कि लड़ाई मुलतवी रह गई Ve savaş ertelendi. Geceleyin जब शिकस्त हुई रोमियों ने देखा कि हम तो शिकस्त खा रहे हैं Romalılara baktılar ki şimdi yeniliyorlar. बहान ने Onların kumandanı कि अरबों liderleri toplayarak dedi ki Araplara बेहतर ये है कि burada alıştılar buranın parasına. Onlara hırs vererek buradan erteleyelim savaşacağımıza. Herkes bu fikri kabul etti. Ertesi gün उबैदा के पास कासिद भेजा Abu Ubeyde elçi gönderdi. Onurlu birisini bize gönder. Biz onunla barış konusunda konuşmak istiyoruz. Abu Ubeyde Halid'i seçti. उसका नाम Elçi getirdi mesaj. Onun adı George idi. नगारों ने जॉर्ज लिखा है Urdu'dakiler जर्जा भी George yazılıdır ve Arapçada Cerceve yazılıyor. बता दूं Araplar için. बहरहाल वो जिस वक्त पहुंचा उस Her neyse o geldiği zaman akşam olduydu. शुरू हुई Akşam namazı başladı. Müslümanlar zevk ve şevk ile tekbir diyerek kalktılar. Ve maviyet ve sükun ve bekar ile huşu ile namaz eda ettiler. Kasid hayret içinde kaldı. जब नमाज हो चुकी Namaz bitince Abu Ubeyde birkaç soru sordu. Birisi şuydu. İsa hakkında inancınız nedir? कुरान की आयत Hazreti Ebu Ubeyde Kur'an-ı Kerim'in bu ayetlerini okudu. İnna masala İsa indallahi ka masale Adam. खलकहु मिन तुराबिन Halakahu min turabin. कुन फयकुन Summa kâle lehu kun feyekun. किताबे ला
Ya ahlal kitabe la taglu fi dinikum ve la tekulu alallahi illa'l hak. İnnemal masihu İsa ibn Meryem Resulullah ve kelimatuhu alqaha ila Meryem ve ruhum minhu ve amenu billahi ve rusulihi ve la tekulu salasa intahu khairul lakum innamallahu ilahun vahid subhanahu en yekuna lehu veladun lehu ma fis semavati ve ma fil ard ve kafa billahi vakila لن يستنكف المسيح أن يكون عبدا لله ولا الملائكة المقربون. Yani İsa, hatırınızda olsun, İsa'nın durumu Hazreti Adem'in durumu gibidir. Adem'i kuru topraktan yarattı. Sonra dedi ki sen ol, o da olmaya başladı. Ehli kitap, sen dininiz konusunda gulub yapmayınız ve Allah konusunda doğru söz dışında başka bir şey söylemeyiniz. Mesih Meryem'in oğlu İsa Allah'ın bir yalnız bir Resulüdür ve onun bir müjdesiydi. O Meryem'e verdiydi ve onun tarafından bir rahmet idi. Onun için siz Allah'a ve onun Resullerine inanın, bütün Resullere. Ve demeyiniz ki Allah üçtür. Bundan vazgeçin. Bu sizin için daha iyidir. Allah tektir, ibadete layık. O paktır ki onun evladı olsun. Gökte ve ne yerde ne varsa hepsi onundur. Ve Allah'ın korumasından sonra başka birisinin korumasına gerek yok. Mesih asla bunu tiksinmeyecek ki Allah'ın kulu olsun. Ve melekler dahi onundan tiksinmeyecekler. Her neyse tercüme yapan bu ayetlerin tercümesini yaptı. Kasid elçi George dedi ki ben şehadet ediyorum ki İsa'nın vasıfları bunlardır. Ve ben şehadet ediyorum ki sizin peygamberiniz doğrudur. Bunu diyerek kelime-i tevhid okudu ve Müslüman oldu. Ve kavmine geri gitmek istemiyordu. Fakat Hazreti Ebu Ubeyde bu düşünceyle ki Romalılar biz sözümüze aykırı davrandık diye düşünmesiyle dediler ki yarın bizim elçimiz gidecek, onunla beraber geri gelin, şimdi git. Ertesi gün Hazreti Halid Romalılara gitti. Romalılar şanını göstermek için önceden hazırlıklıydılar. Saflar vardı atlıların, silahlarlıydılar. Fakat Hazreti Halid öyle küçük siyerek onlara baktı. Bakıyordu sanki arslan keçileri bakıyor. Bahana ulaştı. O da onurlu bir şekilde kabul etti ve kendi yanında beraber oturdu. Tercüman vasıtasıyla konuşmaya başladılar. Bahan küçük bir konuşmadan sonra konuşmaya başladı. Hazreti İsa'nın metinden sonra Kayser'in ismini söyledi ve met ederek dedi ki bizim krallarımızın kralıdır. Mütercim daha yapmamıştı bu tercüme. Halid vahana mani oldu ve dedi ki sizin kralınız böyle olacak. Fakat bizim liderimiz bir zerre kadar eğer padişahlık düşünürse biz onu hemen azl ederiz. Bahan tekrar konuşmaya başladı ve parasından bahsetti ve dedi ki Arap sizin kavminin insanları bizim ülkemize geldiler. Biz daima onlara iyi dostane muamele yaptık. Biz düşünüyorduk ki bütün Arap buna teşekkür edecek. Fakat siz bizim ülkemize saldırdınız ve istiyorsunuz ki ülkemizde bizi çıkarın. Siz bilmiyorsunuz ki birçok kavim birçok defa bu yolu gördüler fakat başarıya ulaşmadılar. Şimdi siz
Bütün dünyada कौम जाहिल नहीं है sizden वैशी और cahil başka bir kavim yok. Vahşi ve malzemesiz bir kavim yok. गुजर करते हैं Siz öyle bir hafızalarınız oldu ki लेकिन हम siz bize saldırırsınız. Ancak bize şimdi जाओ affediyoruz. Buradan eğer giderseniz mükafat olarak kumandana 10.000 dinar और आम सिपाहियों ve 100 दिनार 1000'er dinar ve askere 100'er dinar vereceğiz. के Halbuki बड़ी büyük bir इन्होंने खुद जमा की थी ordu kendileri toplamışlardı Müslümanlar aleyhinde. देखा Müslümanları yok etmek. Fakat baktılar ki ये शर्तें लगाई savaşı kazanmak kolay değil. Bu şartlarla sürdüler. Her neyse Bahan konuşmasını bitirince Hazreti Halid ayağa kalktı. Hamd ve दौलतमंद हो मालदार hem sonra dedi ki siz zenginsiniz. तुमने अपने हमसाया Hükümet elinizdedir. Komşu Araplarınıza को भी हमें yaptığınız muamele hep biz biliyoruz. कि इशात Fakat bu sizin minnetiniz değil. तुमने मदद Bu dininizi yaymak için bir plan idi. Dininizi yaymak istiyordunuz. Bunun etkisi oldu ki Araplar Hristiyan oldular ve bugün bizimle savaşıyorlar sizinle beraber olarak. Bu doğrudur तंग दस्त ki biz çok muhtaç, elleri dar ve zulüm ve cehaletin durumu öyleydi ki था कि कभी मजबूत आदमी था कमजोर को पीस डाल kavi कबाइल zayıfı eziyordu. Kabileler birbirleriyle savaşıyorlardı. Fakat Allah-u Teala bize merhamet etti. जो खुद हमारी Bir peygamber gönderdi. और हम में सब O bizim kavmimizden idi. फयाज Ve biz en fazla uysal, eli açık, hak idi. O bize tevhidi öğretti. का कोई Ve dedi ki Allah'a ortak yoktur. वो बिल्कुल Çocuk ve karıya sahip değil, eşe sahip değil. हमें ये भी हुक्म O tektir. Bize şu emretti के सामने पेश ki biz bu inançla bütün dünyanın önüne koyalım. Kim kabul ederse Müslümandır, bizim kardeşimizdir. Kim kabul etmezse, cizye vermeyi kabul ederse, biz onun koruyucusuyuz. तलवार है Her ikisini inkar ederse onun için kılıç vardır. तैयार है फिर हम Savaş eğer isterse biz de hazırız savaş için. Bahan इशारा करके कहा orduya işaret ederek dedi ki हम जिजिया ले bunlar ölerek dahi cizye vermeyecekler. Biz cizye alıyoruz, vermiyoruz. और खालिद Her neyse karar verilmedi ve Halid oradan geri döndü. उसके बाद रोमी Ve hazırlıklarda bulundu savaş. Daha sonra onlar बहान ने सरदारों को korunamadılar. Hazreti Halid geldikten sonra Bahan अरब का दावा kumandaları dinlediniz. Dediniz ki dinlediniz mi? Araplar diyorlar ki siz onları halka olmadan मंजूर है tebaası olmadan onlardan korunamazsınız. Siz onların kulluğunu kabul ediyor musunuz? Hayır biz öleceğiz fakat onlara köle olmak istemeyiz. Aynı coşkuyla çıktılar. Müslümanlar tabi hayret içinde kaldılar. हज़रत खालिद ने ये देखकर कि अरब की आंख Hazreti Halid bunu görerek ki Arap'ın genel kaide aykırı olarak की इस जोश और sıraladı orduyu. Baktı ki bu तो उन्होंने Romalılar kuvvetli bir şekilde çıktılar. O da Arap'ın genel savaş kaidesi vardı. Onun aleyhinde तरीके से yeni bir plan ile खड़ा किया सामने orduyu sıraladı. जो 30-35 हज़ार थी उसके Ve 40 हिस्से किए 30-35 bin civarında onu 36'ya böldü. कायम की Ve o kadar saflar sıraladı ki दिया मेमना पर Kalp Abu Ubeyda verdi. Memna Amr bin As, मैसरा यजीद Şirabil के मान में था Mesra Yazid bin Sufyan'ın kumandasındaydı. Bunun dışında her safta ayrı ayrı kumandan görevlendirdi. Seçerek ki onlar cesur idiler, meşhur idiler. जो अपने जोरे कलाम से लोगों में हलचल डाल देते Konuşmacılar, konuşmalarıyla etki yapabiliyorlardı. Öyle konuşmacılar vardı. İnsanları coşturuyorlardı. कि पुरजोश O bu hizmet onlara verildi. Ki coşku dolu konuşmalarla coştursunlar orduyu. Abu Sufyan dahi onlardan birisiydi. O şöyle diyordu. Allah Allah. के मुहाफिज Siz Arapların koruyucusunuz. İslamiyet'in yardımcısısınız. Ve onlar Romalı'nın karşılığı ve şirkin yardımcılarıdır. में से है Ey Allah bu gün senin günlerindendir. Ey Allah अमर बिन आस yardım indir. Amr bin As diyordu ki अपनी आंखें नीचे ey insanlar और घुटनों को gözlerinizi açık tutun ve oturun अपनी जगह और ve में जम जाओ
hazır olun. तुम्हारा दुश्मन तुम पर हमला आवर हो Düşman size saldırırsa कि जब वो नेज़ों की ona fırsat verin. Onlar size yaklaşınca arslan gibi onlar üzerine atlayın. जो रास्ते पर खुश होता Allah adına yemin ediyorum. O da doğruluktan yana oluyor ve sevap veriyor. और उस पर सजा देता Ve और ऐसा yalana ceza veriyor. Yalancıya. İhsanın mükafatını veriyor. Ben haber aldım. के बाद Müslümanlar मान बस्ती के बाद बस्ती और महल के बाद महल को फतह करते हुए इस मुल्क को फतह şehirden şehire पास से लोग zafere ulaşacaklar ve onların sayısı sizi korkutmasın. Eğer sabit olursanız तीतर bunlar उसके बच्चों की तरफ bir kuş gibi, çocuğu gibi korkarak buradan çıkacaklar. मान फौज की तादाद अगर Müslüman sayısı 30-35 az idi sayının. 30-35 binden daha fazla insan yoktu. Fakat bütün Arabistan'ın seçkinleriydiler. सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का चेहरा Özel kimseler Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in yüzünün var gücünü gördüydüler. 1000 kişiydi. 100 büyük zat öyleydi ki Bedir Savaşı'na katıldılar Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile birlikte. मशहूर कबाइल में से Arap'ın meşhur kabilelerinden 10 binden daha fazla yalnız azdı kabilenin insanları idi. Hemyer'in büyük bir sayısı vardı. फौलान लहम Hamdan, Helan, Laham, Celan'ın büyük cesurları vardı. Bu savaşın bir özelliği bir şudur. Kadınlar dahi bununla ortak idiler ve çok cesurane bir şekilde savaştılar. Emir Muaviye'nin annesi, Abu Sufyan'ın karısı Hinde, Hazreti Hinde daha sonra Müslüman olduydu. Savaşarak ilerliyordu. Sesleniyordu. तलवारों से Sünnetsizler, kafirler, सुफियान की बेटी biz sizi keseceğiz. Abu Sufyan'ın kızı, Emir Muaviye'nin kız kardeşi Cüveriye के साथ मिलकर bir cemaatle birlikte çıkarak kocasıyla birlikte Romalılara karşı durdu. Ve şehit düştü savaştan sonra. मिकदाद जो नहायत खुश आवाज से फौज के आगे Mikdad आते हुए अनफाल çok sesi iyiydi. Ordunun önünde Enfal suresi okuyordu ki orada cihat emri vardır. ये आलम था Burada Romalıların coşkusu şu durumdaydı ki गाँव में बेड़ियां 30 bin insan फटने का ख्याल तक kendi ayaklarını bağladılar ki biz geri çekilmeyeceğiz. बांध दिया अपने पाँवों को भी जंग की इब्तिदा Başlangıç, savaşın başlangıcı Romalılar tarafından oldu. लश्कर एक साथ बढ़ा 200 bin और पेश büyük asker vardı. Binlerce papaz ve bişof ये आगे बढ़े ellerinde kılıçlar varken ilerlediler. बढ़ते आते थे ये सादा समाज देखकर एक İsa'nın İsa yaşasın diye slogan atıyorlardı. Adın birisi çıktı ki Allahu Ekber, ne kadar büyük asker vardı. Hazreti Halid dedi ki sessiz kal. Allah adına yemin ediyorum. मैं कह देता कि ईसाई Benim atımın बढ़ा लें bu kadar daha fazla asker getirseler derdim. तीरों का मींह बरसाते Savaştılar ve ok atarak ilerlediler. Müslümanlar safta kaldılar. Fakat o kadar kuvvetliydi saldırı ki Müslümanların sağı kırıldı ve ordudan ayrıldı. Ve औरतों के खेमेगाह तक पहुंच गए yenilgiye değil kadınlara kadar ulaştılar. Kadınlar Müslümanlar bu durumu görerek çok öfkelendiler ve इधर आए तो लकड़ियों dediler ki buraya gelirseniz sizin başınızı kıracağız. Hind, Abu Sufyan'ın karısı elinde değnek alka ilerledi. Kadınlar onun arkasında geldiler. Hind, Abu Sufyan'ın koştuğunu gördü. मारते हुए कहा Onun yüzüne vurdu ve dedi ki nereye gidiyorsun? Geri gel ve savaşa. एक रिवायत है Savaş et. Aynı şekilde bir rivayet var. उठाकर अबू सुफियान की तरफ Ona göre Hind değnekle Abu Sufyan'a geldi ve dedi ki ने हक के मुखालिफ Allah adına yemin ediyorum siz hak dinine muhalefet etmek ve Allah Teala'nın doğru yolunu yalanlamak için sert edin. Bugün zaman vardır. Savaşta dinin yüceliği ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in rızası için canını ver ve Allah önünde başarıya ulaş. दुश्मन के O da hamiyet gördü ve savaş ve içeri girdi. औरत जिनका नाम खौला था Başka bir kadın वो गैरत दिलाती थी bu şiir okuyarak insanları coşturuyordu. Ya hariban an nisvatin takiyya fan kalilin ma tara sabiyya vala haziyatin vala raziya. औरतों से भागने वाले Ey takva ile beyanları kadın,
Sen onları esir göreceksin. ना ही वो पसंदीदा Onlar yüksek yerde olacak ve küçük dahi olmayacaklar. मुआज बिन जबल Bu durumu görerek मेमना के एक Muaz bin Cebel थे Memne'nin kumandanıydı. कि मैं तो पैदा Attan indi ve dedi ki ben yayan savaşacağım. Başka birisi bunun hakkını verirse at alsın. Onun oğlu dedi ki bu hak ben vereceğim. Çünkü ben ben at üzerinde daha güzel savaşıyorum. Her ikisi güzel bir şekilde savaştılar जो कबीला ve Haccac पैदा के सरदार थे kabile Zübeyde'nin kumandanıydı. 500 adamla ilerledi. Ve Hristiyanlar arkadan geliyorlardı. Onlara durdurdu. Memne'de kabile ईसाइयों ने लड़ाई का sabit kaldı. Hristiyanlar लेकिन वो पहाड़ bütün kuvvetle onlara sardılar fakat onlar dağ gibi orada durdular. O kadar şiddet vardı ki her tarafta insanların başı kesiliyordu, el ayak. Fakat onlar yenilgiye uğramıyorlardı. Amr bin Tufel kabilenin lideriydi. Kılıç vuruyordu ve diyordu ki az diyor bakın दाग ना आए Müslümanlar sizin yüzünden yenilgiye uğramasınlar. 9 onların eliyle öldüler. Sonunda kendisi dahi şehit düştü. तो पीछे लगा रखा था Hazreti Halid ordusunu geri getirdiydi. हमला किया कि रोमियो की सफ़े पर Ve o kadar saldırdı ki onların saflarını घोड़ा आगे Ebu Cehil'in oğlu İkrima मैं किसी जमाने atı ilerletti ve dedi Hristiyanlar bir zamanla ben kafir सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से olarak Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile savaştım. Bugün size mukabil ben geri gelebilir miyim? Bu diyerek ileri baktı. Ve dedi ki kim bana beyat ediyor? Bölmek üzere 400 kişi Zara bin Azid da vardı. Biat ettiler ve o kadar sabit tuttular ki hepsi orada şehit düştüler. İkrima'nın naaşı orada vardı. और गले में पानी Halid onun खुदा की कसम onun ağzına bir su damlattı ve dedi ki Ömer yanlış düşünüyordu ki biz şehit olarak ölmeyeceğiz. Kısacası İkrime ve onun dostu हजारों आदमी बर्बाद कर दिए Romalılar binlerce insanı öldürerek öldüler. Halid'in korduları daha sonra onları yenilgi uğrattılar. Arkaya geri gitmeleri mecbur oldu ve Halid onları basarak Hıncar'a kadar gitti. Hıncar आंखों पर Romalı askerler कि अगर ये आंखें फतह की başlarına mendil koydular भी न देखें ki görmesinler. Bu zaferi yenilgiyi de görmesinler. Memna बाजार कताल गर्म था तो इब्न ki orada savaş vardı. İbn Kanatir ने मैसरा Roma'nın Memna'nın lideriydi. Mesre'ye saldırdı. की कबीले के आदमी Orada Allah'ın ve Gassa'nın insanları vardı. Suriye'nin etrafında yaşıyorlardı onlar. Ve Roma'ya gümrük veriyorlardı. जो दिलों में उनके समाया हुआ था उसका ये असर हुआ कि पहले ही हमले में Romalıların etkisi vardı. Onlar ilk saldırıda चल रहा था geri çekildiler. पाँव उखड़ गए Korktular. बहरहाल अफसरों ने भी Ancak kumandanlar dahi अफसरों ने भी cesaret gösterdiler. तो लड़ाई Eğer onlar cesaret göstermiş olsaydı savaş bitmiş olurdu. Romalılar onların çadırına tararak geldi. Kadınlar dışarı çıktılar. ने ईसाइयों को आगे Ve onların cesareti Hristiyanların ilerlemesini önledi. कुबास बिन अशियम Kumandanlardan Kubas bin Aşam, Said bin Zeyd, Yazid bin Abi Sufyan, Amr bin As, Şirah bin Hasana cesurane bir şekilde savaşıyorlardı. Kubas'ın elinden kılıçlar düşüyordu. Fakat o korkmuyordu. तो कहते कोई है जो इस शख्स को हथियार दे जिसने Derdi ki var mı birisi bana silah verin ve Allah'a söz verdim. Savaştan ben ölmeden geri çekilmeyeceğim. Birisi mutlaka ona getirip silah verirdi. Ve o yine arslan gibi saldırırdı. Abu Aver अपनी रकाब की फौज attan indi ve dedi ki sabır ve istiklal dünyada onur vardır. से न जाने पाए सईद बिन जैद गुस्से में घुटने टेके Said bin Zeyd रोमी उनकी तरफ बढ़े dizini çöktüydü. Romalılar onlara ilerledi ve aslan gibi saldırdı. Ve onların o kumandasını öldürdü. Yebiz bin Sultan Muaviye'nin kardeşi sabit bir şekilde savaşıyordu. Tesadüfen onun babası Ebu Sufyan coşkulandırıyordu. O da
geldi ve kardeşini, oğlunu görerek dedi ki benim oğlum, şu anda savaşta herkes savaş cesaretini gösteriyor. Sen kumandansın ve sen daha fazla hakkın var cesaret göstermeye. Bir asker seni geçerse senin için utanılacak yer olacak. Şuraybil'in durumu öyleydi ki Romalılar dört taraftan saldırıyorlardı ve bu orada dağ gibi duruyordu. Ve Kur'an-ı Kerim'in bu ayetini okuyordu. İnnallâhe iştara minel mu'minîne anfusahum ve amvâlahum beenne lehumul cenneh yuqâtilûne fî sebîlillâhi feyektulûne ve yuktalûn. Allah Teala müminlere onların canları ve malları bu söz ile seçmiştir ki cennet verilecek onlara. Onlar Allah yolunda savaşırlar. Düşmanları öldürürler yahut kendileri öldürülürler. Ve slogan atıyordu ki Allah ile bu alışverişi yapan Allah'ın komşuları olan nerelerdedir? Bu savaş kimin kulağına geldiyse geri geldi. Ve sonra Şurahbil o kadar cesurane bir şekilde savaşta ki Romalılar geliyorlardı. Durdular. Kadınlar dışarı çıkarak durdular. Ve ağlayarak derlerdi ki meydana eğer gelirseniz bizim yüzümüzü görmeyeceksiniz. Beraber idi savaş. Onların üstünlüğü Romalılar tarafındaydı. Fakat Kays bin Huveyra Halid'in bir kusunu görerek Meyser'in arkasındaydı. Arkadan çıktı ve öyle saldırdı ki Romalılar korunamadılar. Saflar yıkıldı, bozuldu. Said bin Zeyd arkadan gelerek saldırdı. Romalılar gerilediler. Meydanın sonunda bir dere vardı. Oraya kadar geldiler. Onların naaşları o dereyi dahi doldurdular ve meydan boş kaldı. Öylece Allah-u Teala Müslümanlara bu savaşta yüce bir zafer verdi, bahşetti. Bu savaşın bu olayı hatırda tutmaya değerdir. Savaş varken Abbas bin Kays cesur bir asker idi. Çok cesuran bir şekilde savaşıyordu. Birisi onun eline ayağına kılıç vurdu ve bir ayağı kesildi. Abbas'ın haberi dahi olmadı. Belli bir müddet sonra kendine geldi. Arıyordu. Benim ayağım nerede? Baktı ki ayak kayıptır. Kabiledeki insanlar daima iftihar ederlerdi bu olaydan. Romalılar ne kadar insanlar öldürüldü? Taberi ve Azdi diyorlar. İhtilaf var. Azdi dedi ki 100.000'den fazla. Belazri 70.000 yazmıştır. Müslümanlar tarafından 3.000 öldürüldü. İkrima, Zerar bin Azar, Şam bin Asi, Aban bin Said vesaire vardı. Kayser Antakya'daydı. Yenilgi haberini aldı. Hemen Konstantiniye'ye için hazırlandı. Ve dedi ki elveda ey Suriye. Abu Ubeyde Hazreti Ömer'e zafer mektubunu yazdı. Hazreti Ömer'e ve küçük bir sefaret gönderdi. Hüseyfe bin Yaman dahi vardı. Hazreti Ömer Yermuk'un haberinden dolayı birkaç günden beri bekliyordu. Uyumamıştı. Zaferi haberini aldı. Secdeye düştü ve Allah-u Teala şükretti. Yermuk için Humus'tan İslami ordu gitmek mecbur olduydu. Onlardan alınan cizye onlara geri verildiydi. Onun zikrini yaparken Hazreti Müslim radıyallahu anh beyan etmiştir. Eshablar Romalılarla karşı durdular ve ilerleyerek Yeruşalim'e kadar ele geçirdiler. Ondan sonra daha da ilerlediler. Hristiyanlar bunu görerek ki bunların dini merkezleri Müslümanlar eline geçmiştir. Oradan çıkarmak için çaba sarf etmeye başladılar. Din cihadını ilan ederek Hristiyanlarda bir coşku yarattılar ve büyük askerler toplayarak İslami Müslümanlara saldırmaya karar verdiler. Onların saldırısını görerek Müslümanlar sayısı çok az idi. Gelip geçici olarak geri çekildiler. Ve İslami kumandan Hazreti Ömer'e yazdı.
Düşman o kadar çok sayıdadır. Bizim sayımız o kadar azdır ki ona karşı durmak, bunu eğer izin verirseniz सीधा करने और safı छोटा करने के लिए इस्लामी लश्कर पीछे küçük yermek için İslami asker geri çekilsin तमाम जमीयत को यकजा करके मुकाबला किया जा ki bütün cemiyeti birleştirerek biz karşı koyabilelim. Ve yazdı ki biz सके लोगों से टैक्स zafer getirdiğimiz yerlerden gümrük aldık. Onları bırakırsak bakalım ki gümrük hakkında ne diyorsunuz? Hazreti Ömer cevap verdi. ताकत को यकजा करने के लिए Küçük ve İslami kuvveti खिलाफ नहीं çekmek için geri çekilmek İslamiyet'in talimatına aykırı değil. Fakat hatırınızda olsun. Oradan alınan şart, bu şartla alındı gümrük. İslami ordu onları koruyacak. İslami ordu geri çekilecekse anlamış olacak ki oraları koruyamayacak. Onun için जो कुछ वसूल किया गया है her kimden ne alındıysa ona geri verin. जब हज़रत उमर का ये हुक्म पहुंचा Hazreti Ömer'in bu buyruğu ulaştığı zaman Müslüman kumandan tacirler ve diğer insanları çağırarak onlardan alınan parayı geri verdi ve dedi ki siz bu parayı bu şartla sizden alındı ki İslami ordu sizi koruyacak. Fakat şimdi biz düşmana mukabil zayıf görüyoruz kendimizi ve belli bir müddet için geri çekiliyoruz. Onun için sizi koruyamayacağız. Bu parayı elimizde tutmak caiz değil. ये ऐसा नमूना था कि दुनिया की तारीख Öyle bir örnek idi ki dünyanın tarihinde başka hiçbir kral bunu göstermemiştir. इलाके से हटते हैं Krallar başka bir bölgeden ayrıldıkları zaman वापस करने के इन इलाकों para geri vereceklerine onları daha da yağmalarlar o bölgede. Derler ki şimdi bunlar diğer insanların eline geçecek. Biz burada ne kadar fayda edebilirsek edelim. Sonra orada kalmak istemiyorlardı. Onun için अगर कोई आला दर्जे की मुनज़्ज़म korkmuyorlar. Adı kötüye çıkacak diye. की खामोशी से En fazla şu yapıyorlar ki sessiz bir şekilde orduyu geri çekiyorlar. Ve fazla yağma yapmalarına izin vermez. Fakat İslamiyet'in gösterdiği, उमर के ज़माने में ही ऐसा ordunun gösterdiği bu örnek Hazreti Ömer zamanının dışında başka bir zamanda görülmemiştir. Sonraki zaman dahi eğer ilave edilirse onun bir örneği dünyada bulunmaz ki bir zafer ulaşmış olan bir zat o bölge bırakmış olsun ve oradan elde aldığı gümrük geri vermiş olsun. इसका ईसाइयों पर इतना असर हुआ कि बावजूद Hristiyanlar o kadar etkilendiler ki onların aynı dinindeki Hristiyan सिपाही ordular ilerliyorlardı. और बावजूद Asker onların kardeşiydiler को ईसाइयों के लिए ve bu savaşla Hristiyanlar için dini bir savaş haline getirildiğiydi. Ve Hristiyanların dini merkezi onların elinden geçerek Müslümanların eline geçtiydi. Şimdi onların serbest bırakılmasını görüyorlardı. Kadınlar dışarı çıkarak dua ediyorlardı. Müslümanlar geri gelsinler ağlayarak. Hazreti Müslim Maud tarihi çok biliyordu. Onun düşündüğü şuydu ki Hazreti Ömer'den sorarak geri verildi. Bu para था वो वापस किया गया था gümrük geri verilmişti. हज़रत इकरमा Hazreti Müslim Maud Hazreti İkrima hakkında diyor ki Hazreti Ömer zamanında Yermuk zamanında Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem मुसलमान कसरत से मारे जा रहे थे Müslümanlar çoklukla öldürülüyorlardı. İslami kumandan Hazreti Ebu Ubeyda bin Cerrah dedi ki तो निकल आए जो ben istiyorum ki öyle bir cesur çıksın ki sayıda az olsunlar fakat Romalılara korkutsunlar. Hazreti İkrima ileri geldi. Ve Hazreti Ebu Ubeyde dedi ki benim kendi fikrime göre bazı kimseleri ben seçeyim. Ben onları beraber saldıracağım. Ve çaba sarf edeceğim ki onların kumandanını öldüreyim. O zaman çok kuvvetli bir şekilde Romalı saldırıyordu ve kral ona söz verdi. Diğer Müslümanlara mukabil zafere ulaşırsa kendi kızını onunla evlendirecek ve yarım memleket ona verecek. Bu hırs yüzünden çok coşkulu bir içindeydi. Ve kişisel ve padişahın silahıyla savaşıyordu. Söz verdiydi. Romalı Müslümanlara saldırdıkları zaman kumandan arkadaydı. Ortada. Hazreti İkrima 400 adamı alarak saldırdı.
ve onlardan birisi o kumandanı yere düşürdü. Önünde 100 binlerce insan vardı. Bunlar yalnız 400 bin idiler. Kolay değildi. Fakat bu kumandanı öldürdüler. Ve onun ölümünden dolayı ordu yenilgiye uğradı. Fakat birkaç dışında hepsi orada şehit oldular. Bunlardan birisi 12 çok yaralıydılar. Müslümanlar zafere ulaştık zaman onlar arıyorlardı. 12 yarası arasında Hazreti İkrime dahi vardı. Bir Müslüman asker kendisine geldi. Durumu kötüydü. İkrima'ya benim yanımda su var, su iç. Baktı ki orada Hazreti Abbas'ın oğlu Fazıl vardı. O da yaralıydı. İkrima dedi ki benim durumumu kabul etmez ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e yardım edenler, ben kendisine düşman iken onlar ve onların evladı susuz olarak ölsünler ve ben su içerek hayata kalayım. Önce ona su ver. Eğer geri kalırsa bana getir. Müslüman Fazıl'a gittiği zaman o da başka bir yaralıya işaret etti ve dedi ki ona verince o daha mustahaktır. O da başkasına, ona gittiği zaman başkasına gönderdi. O benden daha haklıdır. Onu içirince. Böylece kime giderse o da başkasına gönderiyordu onu. Ve hiç kimse su içmiyordu. Son yaralıya gittiği zaman ölmüştü. İkrima'ya geri döndü. O da şehit olduydu. Diğer yaralılar da aynı durumu oldu. Onların hepsi vefat ettiler. İşte bu sonucu böyle öldü bu savaşın. Allah-u Teala böyle zafere ulaştırdı. Bu zevk devam ediyor. İnşallah gelecekte de beyan edilecek. Elhamdülillah nahmaduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu ve nu'minu bihi ve netevekkalu aleyhi ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yahdihillahu fela mudille lehu ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر